Ta chup kori. Ang le ar khe ong mai si ya lachi ha. Ijjot kri kha. Sari. Mane, bo klai ma lanai. Ang oro phaima ang bung bai thu cha khe ang khe ang ong ya pho. Ang lachi ha na cha khe ye. Oro phaima ang ha pho ang bodi khe ya khon to ye. Akhe bo ye no ma khe nai abo le ang le si ya. Are rok ta recording rok ta khe khe. Are? Oi, nang kok sa tong ha. Recording rok ta khe di. Nijer samung baje obas khe mo khe? Bono to. Tam bono to. Nijer chini question ni answer se rwdi ba. Ang kau ta khna di. Sari. Nono, nung, yang bai sari. Nono man sonman rinai khe, nung man sonman. Aman samung kaham tamo, ongna nang. Akhe ang nono man sonman khe mai. Ang nono 100 bar man sonman khe ou, kintu nung samung hamya tangmai nung ang man sonman khe ya. Tamo nijini borok tongba. Tang khe nung hai. Tamo ostir na nang, thik khe tong khe. Are, camera khe tau khe lachi tong ne. Phaimai ya kho bo keha chini brouh no. Aro, brouh khe tong mi, bo mai ya tong mi. Lo sa chung kau sungnai tong tong nai. Achudi, are, tang, achudi, kama khe achudi. Sari, kau sari. Kau sari. Nung ta bo broi no ma lanai nung. Lamai nai de. Lamai nai de. Ang to lanai hino no ongkhoi tong. Ai, sari, kau sari. O, kino call khe gana jole no. Acha, jai ho. Bung manage ma khe nai bole. Hai, broi thung to bole. Ke hai, na to phone tui bedi sai ne. Family number tong khe la di. Camera kam khe do. Mra nung ru si nam le. Bo ma jat. Samung tang tong. Ai, jang broi objection ri tong, bung jang. Kher khe tong ni, kher khe tong ni, kher khe tong ni, kher khe tong ni kintu. Ano babi bsa kwrwi hing se sao khe. Nung bai le mphuh nchi yo, phone dei krunglai ye mphuh nchi yo, somporko ong ye phai mi. 1 mas kati tei ha na. Kau salaimo. Ro phaimo khe koi ba ha? Tao se phai tong ha. Nang no thang hingmo le? Chini no to thang ya, arpho tini hing khe thang ye lam na. Nung no? No so le ha ya, arpho ang mung song nang sa na. Tini ro tong ma hing ye nung la hing. Acha. Nini mung khe Ormes Debbarma dei khamo? Para khe bro? Khowai Bukti para? Khowai Podobil. Podobil. Chakri khemo khe Kanchanpur hospital o. MPWD. MPW o. Acha, nung ro chakri khemo koi bosor kaha? 2 bosor. 2 bosor. Koi jon broi no ro tuibi ha nung sadi. At least sadi chung hisab je report maimo jora pho sadi. Koi jon broi no tui ha nung ro? He? Sadi, koi jon broi no tui hala nung ro? Are rok ta khe tamo? Are? He? Nung koi jon broi no tui ha sadi abo? Oi Ormes, nung koi jon broi no tui ha ro sadi? Tao to nung broi no keha tui phai ou khe da sora ni. Skang tuimo le, skang tuimo le chini kongbara de na wanjui de? Skang wo nung tuimo? 4-5 din skang tuimo nung? He? 4-5 din skang tuimo abo? Tamo are rok ta khe di. Abo bro ni abo kongbara de na kongklau de? He? Nijeni borok ongwi tang khe, ongwi hai khe nijeni borok bai. Sare. Sare, ei. Sare. Sare. Sare, nini mung sare. Sakhe osubida ong ya. Sare. Are, nini mung sare, tamo amte ro. Nini mung sare. Mai hage to, chung sa daro ma khe nung sio de. Nini bumung sare, borok tam. Kama jabar jai. Abo bri bai relation sare no. He? Relationship sari nung. Abo bai tamo. Nung bo boi no bono lani nini khe nung tang ya se samai. Acha, nini khe. He? Lanai. Lanai khe. Nini broi le khe? Ang broi no le khe? Nini broi le si sipi. Nini broi no phone khe di. Abo sanai no. Sanai phone sa khe kau. Matang no jolen no ri. Sono call khe nai no. Nung sono call khe nai tong gari. Nini call, pal no call khe nai ya. Are, nung kma bo. Nini pal no call khe nai. Nini ta sa high level ta sa, high level tong ya. Chung ri nai, nini mobile ri nai. Nini mobile no chung ri nai, nung kau kaham khe sa di. Bono lanai de lai ya da, poriskar khe clear khe di no nai. Ang bai relationship ma sari. Record khe di. Lanai khe baba record khe di. Sari, relationship ma sari. Lanai na ang bono le. Nini mung sari, bo broi no brekhe tuima relationship sari. Bono le ang lana hine tui phai na. Nini mung sari, nini mung kma? Animesh Debbarma. Nung chakri khemo khe? Oro Kanchanpur hospital. Kma post o? Bo broi khe kma mung? Broi ni mung sari. Broi ni mung sari. Broi ni mung sari. Ei, sari. Broi ni mung sari. Broi ni mung sari. না, আমরা হাত তুলতাম না। হ্যাঁ, যদি আমরা কোথাও জবাব দিলে আমরা কিছু করতাম না, জবাব দিতে লাগবো, হ্যাঁ। জবাব দিলে হাত তুলতাম না, কিন্তু জবাব ছাড়াইলে তোলা লাগবো। হাত তুলতাম না। হ্যাঁ। আমি তারা Bo broi bai relationship ma sadi, asa khe paiha. Sadi. Lanai. Lanai, mung se sadi. Mung sadi bini. Bini address sadi asa khe paiha. Nung sa khe nini, nung no chung. Mane, ye wapi kongsa bo buya nung no. Nung tamo khe jawab ridi, nung mungsa bo khe ya chung. Sadi. Nung emne chini borok. Statement full ridi chung phat phat chung tamo khe sadi. Chini jati community bodnam, chini jati, chini jati bodnam. Bai to bono lanai. Yang khe tini phano bini nogo thangnai na, bini nogo thangnai parents bai consult khe khe ang tong mano na. Nini nouhbrouh ni phone number di. কইছে বিয়া করব। এখন পরিবার তো already আছে, information দিতে হইব না দাদা? হ্যাঁ, তাইলে আমি এটা তো কইতেছি, এখন আমার তাইলে এলুন decide করলে হবে না তো? তার বউ বাচ্চা আছে, থাকলে কি অসুবিধা, problem আছে? যেমন ধরো সবাই স্বামী স্ত্রী আলাদা, যার যে posting এ আছে, এটা কি problem? এটা না। তাহলে কি? Aini jibon no ang bo dei khe bung ya hing khe bung ang no phil ye tui bi ha. Hing khe ang no se bung lai ya hing khe ang brekhe tongma nai. Na, bung le lana hing sa na, bo se bini bsa tong ou. কৌশল করে আনছে, তার বক্তব্য কৌশল করে আনছে, বউ বাচ্চা নাই কইয়া হে আনছে। এরপরে nini বক্তব্য sadi. Nini বক্তব্য sadi. Ni bini broi chrai bsa tong pho kokri de na kokri ya sadi. Nung lamai nai, nung lanai hing khe kintu chung bung no mata khe nai. Tau phainai, ukil phainai, chini ukil phainai. Nung jodi la ya hing khe le chung le ma khe nai. Nung nini brom no lar nai chung khe bu. Na nung lamai ya de. Ang khe bono lanai, lanai hino na. Bo nung lani mo aja ni relationship. Ang bri to siya, hai pa nang manage khe nai. Phone khe ta. Bekhe manage khe nai. Court marriage khe nai, October khe court marriage khe nai ye sao na. Ei, court marriage. Acha, phone number di taku. Bono call khe ma chini, phone number lai ya, call khe. Phone number di. Baba le ang manage khe nai na. Ta khe di khe. Biskang khe di. আমি কই দেবো, আমার দিকে চাও, ভাতিজা। এ তো রাজি হইছে তো। তখন তার থেকে লিখিত লইলা। বেটা শেষ তো। হ্যাঁ, লিখিত লইলা। যেহেতু কোর্ট বন্ধ হয়ে গেছে, সোমবারে বাকিটা করবা। শেষ।